Bon nochi mi kier a duna na kada un presente. No, nos ta nos ta poko pero nos por bisa mas duro. Un bon nochi mi kier a duna na kada un presente. Juist. Pa nos kuminsá ku nos servisio di awenochi laga nos baha nos kabes pa nos por hasi un orashon kòrtiku. Nos ta resa, Tata Santu, nos ta ke gradisí Bo kon Bo a kompañá nos henter e siman, e promé parti di e siman, Señor, i awor ku nos ta bini pa nos por tuma e forsa di Bo, Señor, pa nos por sigui e resto di e siman, Señor, kompañá nos, laga ku kada palabra ku wòrdu tresé awe dor di kanto, dor di mensahe por para na nos kurason i nos por bai i haña e forsa pa nos por sigui padilanti. Tata, ta ku e alabansa di awe awe nochi, nòmber di Biu Kristu Hesus. Amèn. E promé kantika ku nos lo bai kanta awe nochi ta bira kantika 5 dje 5, Señor ta mi lus, mi goso i pas. Di dia i anochi e ta serka mi. Nos ta kere ku Señor ta nos lus awe nochi? Ok, laga nos ban kanta e kantika aki. Nos tur. Señor ta mi lus, pakiko teme? Di dia i anochi e ta serka mi. E ta mi Salbador, Señor i Rey. Su Spiritu Santu ta bisa. Señor ta mi lus. Señor ta mi lus i goso i pas. Di dia i anochi e ta serka mi. Señor ta mi lus, mi goso i pas. Di dia i anochi e ta serka mi. Señor ta mi lus, Señor ta mi lus, maske nubia tin, pa fe mi por mira su gloria ya. Unda nos Hesus ta reina sin fin, i nunka skuridat por drenta ya. Señor ta mi lus i goso i pas, di dia i anochi e ta serka mi. Señor ta mi lus, mi goso i pas, di dia i anochi e ta. Mi ke tende boso e di tres estrofa. Señor ta mi lus, mi forsa e ta, mi sa den su forsa lo mi vense Den tur. misericordia. Misericordia poder ta duna, kanando ku fe nada lo no ta skur. E coro. Señor ta mi lus, mi goso i pas, Di dia i anochi e ta serka mi. Señor ta mi lus, mi goso i pas. Di dia i anochi e ta serka mi. Señor ta mi lus, mi tur i den tur. Señor ta mi lus, mi tur i den tur. No tin den su bista ningun skuridat. E ta mi Redentor, mi Rey bon sigur. Alaba su nomber pa eternidad. Señor ta mi luz, mi gozo i pas. Di dia i anochi e ta cerca mi. Señor ta mi luz, mi gozo i pas. Di dia i anochi e ta serka mi. Awor nos a bisa ku Señor ta nos lus, awor nos ta ban bisa para riba e promesanan di Dios. Alabansa Señor ta risibí di nos. Gloria den alturanan nos lo kanta para riba e promesanan di Dios. Nos tur para riba e promesanan di Dios. Alabansa bo ta risibí di nos. Gloria den alturanan lo. riba su promesanan. Para riba su promesa. Mi por kai ora tempestad di miedu ata. Dor dje palabra. Dor dje palabra. Di Dios lo mi triunfa. Para riba e promesa di Dios. Para firme. Para firme. Para riba e promesa di Dios. Salvador. Para firme. Riba e promesa. Mi ke tende boso kanta e di tres estrofa. Ban bisa, para firme. Para firme. Para riba promesa di Dios. Salvador. Para firme. Riba e promesanan di Dios. Amen. Kon dushi pa konfia Hesus. Sa boso anko manin. Kon dushi pa konfia Hesus. Ok, nos ta wan kant'é. Sinku binti kuater. Sorry. Nos tur huntu. Conduci pa confia Hesus, confia su palabra y luz, djis acepta su promesa, djis pa conoce Hesus, Hesus, mi stima bo. Hesus, Hesus. Mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon precioso, o pa por stima bo. Kon dushi pa konfia Hesus. Kon dushi pa konfia Hesus. Konfia su sanger drama. Djis den fe konfi'el e simpel. Bou dje fuente i kura. Hesus, Hesus. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon precioso, o pa por stima bo mas. Si ta dushi konfia Hesus. Si ta dushi konfia Hesus. Bandoná piká i mes. Simpel tuma serka Hesus. Bira sosiegu i pas. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon precioso, o pa por stima bo mas. Mi ke tende boso, kon felis? Kon felis mi a konfia bo, precioso amigu Hesus, i mi sa ku bo ta ku mi, i lo ta te na e fin. Nos tur. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon precioso, o pa por stima bo mas. O pa por stima bo mas. Ku Dios por bendiciona nos awenochi. Rumannan bo nochi. Palabra di Dios ta bisa nos den Salmonan shen, versíkulo kuater, Drenta su portanan ku gradisimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradisimentu, bendishoná su nòmber. Ku e palabranan aki awenochi mi ke duna kada un presente un kaluroso bon biní den e kas di Dios. Mi ruman, na e momentunan aki mi kier hasi un pregunta. Tin rumannan meimei di nos ku den e siman aki òf ku awe òf ku mañan lo hasi aña meimei di nos? Nos tin nos ruman Maritza. Ku awenochi òf ayera tòg òf awe a kumpli un aña mas di bida meimei di nos. Mi rumannan, p'esun ku no sa, yo por pone e potrèt, e potrèt, e potrèt. Mi rumannan dja domingo ultimo na ya pesey no dja domingo ultimo nos iglesia e reino di Dios tabata sumamente contento Pasobra no unu, pero dos alma a wòrdu boutisá. Keme nos por bisa ku Iglesia Montaña a bira riku na dos ruman mas huntu ku nos. Un di nan ta nos ruman Maritza Montoya ku ta sinta. Hermano por a dis lanta para. Nos ruman Maritza Montoya ku a bisa sí na Kristu Hesus i ku a drenta e awanan, anto su ruman Libertad Martes tambe a bisa sí na Kristu Hesus. Pero no ta nada. Mientras cu nan ta busque nos ta ban canta Happy Birthday pa nos ruman Maritza. A tere aki rumannan. Djadumingu mehinta esaki a tuma luga na Pir na Maripampun. E tabata un meinta bendishoná kaminda ku nos iglesia, e Reino di Shelu, a bira riku na dos alma. Laga nos uni huntu i kanta pa nos ruman. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you May the good Lord bless you May the good Lord bless you May the good Lord bless you May the good Lord May the good Lord May the good Lord bless Lang zal zij leven Lang zal zij leven Lang zal zij leven Lang zal zij leven in de gloria In de gloria In de gloria Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang Zij leven lang, zij leven lang Ja, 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 ja Zij leven lang. Ku nos bon Dios por bendishoná Maritza hopi aña mas di bida. Di bèrdat, di bèrdat tin poder. Nos tur. Bo ke ta liber di tur bo piká. Hesus tin poder, Hesus tin poder. Riba maldatnan viktoria gana. Den Hesus di bèrdat tin poder. Tin poder, tin poder, poder. Sin igual poder den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder den e sanger di Hesus. Bo ke ta liber? Bo ke ta liber di tur bo pashon. Hesus tin poder, Hesus tin poder. Bin na Kalvario pa purifiká. Hesus di bèrdat tin poder, tin poder, poder, sin igual poder den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder den e sanger di Mi ke tende boso, lo bo ke trapa Cristo bo Rei? Lo bo ke biba tur dia pa lab'é? Tin poder, tin poder, poder, sin igual poder den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder den e sanger di Hesus. Amen. Nos por sinta. Laga nos ban rudia pa orashon. Nos amoroso i eterno Tata Celestial, santifiká i alabá ta Señor su nòmber santu awor i pa semper. Awe nochi, Señor, ku kontentura den nos kurason, Señor, nos a bini bo kas santu meimei di siman pa buska forsa djariba, Señor, pa nos por sigui dilanti trahando pa bo, Señor, miéntras nos ta spera riba bo pronto binida, Señor. Danki pa atres nos aki den bo kas santu pa huntu nos por alabá i glorifiká bo santu nòmber i risibí bendishon den estudio di bo santu palabra, Señor. Derama bo bendicion riba e cumpleañera, Señor. Bendiciona e su famianan grandemente, Señor. Dunele forsa djariba pa para firme den fe, Señor. Y bendiciona nos tambe pa nos por keda uni cu otro den bo amor, Señor. Animando otro, corashando otro, Señor, mientras nos ta traha pa bo tambe, Señor. Danki pa bo ta tras di lomba con bo a cuida pa nos, con bo a spar nos di tur peligro durante dia, Señor. Ta cu esnan cu ta na caminda pa yega, Señor, cuida pa nan, proteha nan, laga nan tambe por yega, asina hunto nos por ensalsa bo santo nomber. Bendiciona awe nochi, Señor, esun cu tin bo palabra, Señor. Santifik'ele, consagr'ele, usa su lepnan, Señor, papia atraves di dje, y permiti cu nos por alimenta cu palabranan cu abo dun'ele, Señor, di tal manera cu ora nos sali djaki nos bibi sa ta bon cu nos tabata taki, Señor. Pa esnan cu ta enfermo, tristu, desconsolá, Señor, consolá nan, Señor, duna nan forsa, un pronto recuperacion, pa nan por tei otro ocasion pa hunto nos por sigui alabá bo, Señor. Danki awe nochi pa skucha nos orashon. Lanta nos ku e poder di bo Santu Spiritu, ku bo pas i bo bendishon por keda ku nos awor i pa semper. Nos ta pidi gradisí bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Nos atencion pa e Palabra di Dios ke tin pa nos atraves di nos lider di servicio di canto, lider di musica, nos ruman Angelo Pauleta. Ku Dios benshon'el i benshona nos tambe si nos ta partisipá den bankete spiritual awe nochi. Amen. Ku nos ruman Angelo Pauleta. Mi rumannan bon nochi. Nos ta kontentu, nos ta gradisí Dios pa e privilegio di por trese su palabra awenochi. Un kos si mi tin ku bisa bo, si bo bisa mi subi den ese servishi kanto ku amor, ku amor. Trese palabra di Dios tambe ku amor, pero no ta no ta e e kos. Pero si Dios a laga nan puntra mi ta pa algu. Anto mi a bisa Señor si. Anto netamente e parti aki, si mi a komprondé, anto ora mi a komprondé dikon a bisa Señor sí tambe. P'esei nos ta ban den e parti aki ku amor, sperando ku e por trese un speransa bibu den kurason di kada un ku t'ei presente awenochi. Nos ta ban baha nos kabes pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, awenochi nos ta gradisí Bo un bia mas pa e privilegio di por ta na bida i pa e privilegio di por ta den Bo kousa, Señor. Ku nos por trese kosnan na Bo nòmber, nos por alsa Bo nòmber, Señor, i por trese almanan na Bo pia, Señor. Awenochi permití, o Tata Santu, kada palabra ku wòrdu tresé por wòrdu komprendé, Señor, por wòrdu praktiká, i ku asina nos por sigui mira na Bo i ta salbá, o Señor. Ta p'esei manera Bo palabra ta bisa, Laga e palabranan di mi boka i meditashon di mi kurason sea aseptabel den bo bista, o Jehova, nos Baranka i nos Redentor. Amen. Mi rumannan, awenochi nos ta ban papia di un ehersisio straño. Ta zona straño, e ta un ehersisio straño, pero ora ku nos komprondé e tema aki, e no ta un ehersisio straño. Ta un ehersisio ku Dios a duna e pueblo di Israel. Anto, nos ta ban papia awenochi di e bataya di fe. Nos ta ban papia awenochi di e bataya di fe. Mi ke pa bo maginá bo, bo ta den un konvoi yen, no tin lugá pa sinta, anto bo tin ku keda para riba bo pianan segun e konvoi ta den moveshon. Anto pa bo por ta safe, sigur pará, bo mester ta pará firme. No ta bèrdat? Si bo ta pará kon ku ta den moveshon ki ta pasa, bo por kai. Anto bo ta pará firme, pero segun bo ta pará firme, bo ta den moveshon sí. Bo mata komand'é ki mi ta bisando? Mi ta pará firme, pero mi ta den moveshon. Dikon? Pasobra e konvoi tambe ta den moveshon. Ke men, segun mi ta pará firme, mi ta move. Oke? Anto. Ora ku ora ku mi ta papia i pensa riba esaki, e ta hiba mi mesora na un di e ehersisionan importante ku Dios a duna e pueblo di Israel. Nan ta haña un ehersisio. Anto, mi ke pa nos ban den e buki nan e buki di Éksodo, kapítulo dieskuater. Versíkulo diestres te ku diesinku. Éksodo dieskuater, diestres te ku diesinku. E pueblo di Israel e tabata dilanti Laman Kòrá. Awor, dilanti Laman Kòrá, kada banda ki ta tin seru. Dilanti Laman Kòrá, kada banda ta tin seru. Nan tras ki ta tin enemigu ta bini, anto nan ta aserkando. Rápidamente nan tras e enemigu. Lamá mi dilanti, seru na banda, enemigu mi tras. Anto ki ta pasa? Bo ta drenta pániko, bo ta drenta angustia, pasobra bo sa kiko ta bai pasa ku bo na e momentunan aki. Pero, Dios a manda un mensahe pa e pueblo pa medio di Moises. Anto e ta bisa den e versíkulo diestres, Ma Moises a bisa e pueblo, No tene miedu, para firme i mira e salbashon di Señor ku E a prepará òf ku E lo prepará pa boso awe. Pasobra e egipsionan ku boso a mira awe, hamas i nunka boso lo mira nan òf bolbe mira nan. Anto na dieskuater e ta bisa. Señor lo bringa pa boso i boso lo keda ketu. Manda diesinku awor. E ora ei Señor a bisa Moises, Pakiko bo ta sklama na mi? Bisa e yunan di Israel pa Pakiko? Sigui dilanti. Awor aki nos ta haña kos. Den versíkulo diestres Dios ta bisa nan para ketu òf para firme. Anto den diesinku e ta bisa nan sigui padilanti. Para firme. Sigui padilanti. Kiko Dios ta bezig ta hasiendo ku e pueblo? Para firme, sigui padilanti. Ke kos aki ta? Ke kos aki ta nifiká? Anto e ehersisio aki Señor a rekomendá e pueblo di Israel den e momentunan ku nan ta ta haña nan mes den e angustia ku nan haña nan ora ku enemigu ta ta nan tras. Para firme, avansá. Esei ta tur lokual ku e pueblo di Israel mester hasi. Dos kos, para firme, avansá. Oke? Awor, e pregunta ta bira, Ta posibel pa para na un lugá sin move, anto avansá n'e mesun momentu? Para na un lugá, anto avansá na e mesun momento. Nos ta kòrda ku bo a kuminsá ku e voorbeeld di e konvoi, bo ta para firme pa bo no kai. Pero na e mesun momento bo ta den un moveshon sí. Ta bèrdat? Anto esaki ta e ehersisio ku Dios a duna e pueblo di Israel. Anto esaki ta lanta un otro pregunta ora den mi kabes ku ta bisa, Di ki manera anto e pueblo di Israel por a para ketu òf para firme, anto avansá na e mesun momentu. Di ki manera? Hm? Mi rumannan, nan mester a para ketu òf para firme den loke ta trata di bringa kontra enemigu. Ta bèrdat? Para firme den loke ta trata di bringa kontra e enemigu. Esei Dios a bisa nan pa para firme. Pero nan mester a avansá kon? Pa fe. Pasobra Dios a manda, anto Dios a bisa. Nos rumannan ta komprondiendo unda mi ta bayendo ku esaki? Oké. Dios, mi rumannan, e ta pidi di nos pa bringa e bataya di fe, pero e ta spierta nos kontra e bataya di piká. Mi tin ku ripití esaki? Mi tin ku ripití esaki? Dios ke ta hasi? E ta pidi nos pa bringa e bataya di fe, pero e ta spierta nos kontra e bataya di piká. Anto, ku esaki mi ke bisa esaki, dikon? Paso e lucha kristian e ta konsistí di partisipá aktivamente den bataya di fe, pero pasivamente den e bataya kontra di piká. Anto mi ta bai hasié un tiki mas klaro. Kiko e ora ei ta bataya di fe? Anto kiko e ora ei ta bataya di piká? E bataya di fe, mi rumannan, e ta konsistí di apartá e tempu diario pa bo por hasi orashon, pa bo por studia e Palabra di Dios, pa bo por studia e bida di Kristu, pa asina bo por tin un komunion kompletamente ku bo Dios. Esei ta e bataya di fe. Awor, kiko ta e bataya di piká e ora ei? E bataya di piká ta e lucha den kual nos ta persistí konstantemente pa bringa pa vense tentashon i piká. Esei ta e bataya di piká. Anto ki ta pasa? E ta un guera kontra di e enemigu di nos alma. E ta un guera kontra di podernan di skuridat, mi rumannan. I nos sigui persistí den e bataya aki, nos ta wòrdu derotá sigur ora ku nos bringa e bataya di piká. Manera nos kuminsá e bataya aki, nos ta wòrdu derotá. Pasobra ku ora ku e ta bisa nos, e ta un bataya kontra di e enemigu di nos alma. Si nos kuak den e bukinan di Efesio, kapítulo seis, versíkulo diesdos, Efesio kapítulo seis, versíkulo diesdos. E ta bisa nos algu interesante ku nos sa, ku nos a pasa hopi bia riba dje. Efesio kapítulo seis, versíkulo, e ta bisa asina aki, Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, Sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Nos ta komprondé awor dikon ora ku nos bai bringa e bataya kontra piká, manera nos kuminsá e bataya aki nos ta wòrdu vensí. Pasobra ke ta bisa nos, nos lucha no ta kontra karni i sanger. E ta lucha kontra di un spiritu. Ora bon, ni sikiera nos ta bringa kontra karni i sanger. Nos ta lucha kontra un spiritu. Anto pa nos por gana e bataya aki, nos mester di un otro spiritu den nos bida pa bringa e bataya di piká aki pa nos. No ta bèrdat? Anto ta p'esei Señor ta bisa nos, nos tin ku bringa e bataya di fe. I no e bataya kontra di piká. Anto mi rumannan, e bataya aki ta un bataya frustrante, esun kontra piká aki. Anto, si nos mira den e revista Review and Herald di Elena White di ocho di febrüari diesocho nobenta i ocho e ta bisa asina-ki, E hende e no por salba su mes, Pero e Yu di Dios ta bringa e bataya na su fabor i ta pone e hende riba un tereno bentahoso ora e dun'é e atributonan divino. Bo ta imaginá bo Hesus bringando e bataya pa bo? Kon bo ta wòrdu poné riba un tereno ventahoso sin ku abo ta esun ku mester lucha e lucha aki? Bo ta imaginá bo esaki? E ta iba mi kòrda temporada ku mi a ku mi a drenta iglesia ku mi a boutisá hóben, ainda hóben. Anto mi ta kòrda despues di un tempu tabata tin un mucha hòmber ku tambe a boutisá, anto pa el a bini iglesia tur diasabra ku mi, mi ta kòrda e tabata bin keda drumi na kas serka mi. Anto meinta ami kuné ku mi mama nos tabata bin iglesia. Anto e hoben aki ta tin un lucha, e no a konta mi kiko ta, pero e tabata trese dilanti hopi bia kon e tabata lucha, kon e tabata bringa kontra e piká, kon e tabata hasi tur esakinan. Anto mi rumannan, mi no tabata tin e parti aki asina Deep den mi mente manera awor aki ku mi tinié. Anto ba, pero pa algu Dios a bisa mi òf pa pone na mi mente pa mi bis'Ele ku bo tin ku resa, bo tin ku studia, bo tin ku hasi tur e kosnan ei. Anto pa laga Dios yuda bo bringa e loke ku bo ta pasando aden aki, pasobra mi sa ku nos mes no por bringa e bataya aki. Anto mi ta kòrda un anochi nos ta ta buska algun tekstnan di Beibel pa asina por a ku Señor por a yuda nos ku por a yud'El tambe. Anto mi rumannan mi ta keda konvensí di e e dicho ku ta bisa, Yuda, yudando pa salba otro, bo ta salba bo mes. Pasobra mi ta kòrda despues di un, despues ku el a bai kas, anto nun ku nos a topa, e di ku mi, Bo sa, e kosnan ku nos ta studia aki, el a yuda mi bon, ku awor aki tur dia di nobo mi ta den, mi ta den estudio ku Dios, mi ta den orashon ku Dios, anto mi ta mira ku Señor ta yuda mi kontra e kos ku mi ta bezig kuné aki. Anto, loke ta pasa ta, e loke ku mami se, loke ku e a bisa mi awor a konvensé ami mas ainda pa mi por sigui e loke ku mi a, e konseho ku mi mes a dun'el, ku Dios por yuda mi tambe den mi bida. Anto mi ta gradisí Dios esaki. Awor mi rumannan, e bèrdat ta ku e apòstel Pablo, El a bisa nos pa nos por bisti e armadura di Dios. Anto esaki e ta laga bo pensa ku ora bo bisti armadura, bo ta bira un soldá, bo ta bai bringa. Pero rumannan sa kiko ta maravioso di e palabra di Dios aki? Ku e armadura di Dios ku Señor ta bisa nos aki pa nos por bisti, e no ta, si nos eksaminá e armadura aki, e no ta un armadura ku Dios ta bisa nos bisti pa nos bai bringa. Dios ta bisa nos pa bisti e armadura aki pa nos por kiko? Para firme. Si nos kue e e bukinan di Efesio, kapítulo seis, diesun te ku diesocho, nos ta bin pasa den e armadura. Loke mi ke pa rumannan mira kon Dios ta mustra nos ku e ke pa nos bisti e armadura di Dios aki, no pa nos ban ban hasi guera, pero pa nos por para firme. Efesio kapítulo seis, anto e ta den versíkulo diesun te ku diesocho. Efesio seis, diesun te ku diesocho. Diesun, diesun te ku diesocho. Sí, e ta bisa, Bisti e armadura kompletu di Dios, kompletu. Pa boso por kiko? Bai bringa. Ke ta bisa? Pa boso por para firme. Esei ta bisa nos por bisti e armadura di Dios, pa para firme kontra e trampanan di e diabel. Sigui. Pasobra nos, nos a lesa esaki, nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra gobernantenan, kontra podernan, forsanan mundial skuridat aki, kontra forsanan spiritual di e maldat di e lugá selestial. Laga nos sigui. P'esei, tuma e armadura kompletu di Dios pa boso por kiko? Resistí. E ta bisa pa bringa? Pa boso por resistí den e dia malu. I despues di a hasi tur kos, ke ta bisa atrobe? Para firme. Ke ta bisa bai bringa? E ta bisa atrobe, para firme. Laga nos sigui. Te atrobe. Para firme anto ku boso hep fahá ku bèrdat, i ku e korasa di hustisia bistí. Diesinku. I ku boso pianan bistí ku e preparashon di evangelio di pas. Dieseis, I riba tur kos, tumando e eskudo di fe ku kual boso lo por paga tur e flechanan sendí di e malbado. Dieshete, I tuma e hèlm di salbashon i e spada di spiritu, kual ta e palabra di Dios. I finalmente, versíkulo diesocho ta bisa, Ku tur orashon i súplika, pidi tur ora bai den e spiritu i ku esaki na bista, sea alerta, ku tur perseveransia i súplika pa tur e santunan. Si nos a lesa bon den tur e versíkulonan aki, Señor ta manda nos pa kiko? Para firme. Oké? Ora ku nos tuma nota, mi rumannan, kada piesa di e armadura di Dios aki ku nos mester bisti, e tin di haber ku un relashon di fe ku Hesus. Orashon, estudio, Palabra di Dios, tur esakinan e tin te maken ku ku un relashon di fe ku Señor. Ora ku nos ta studia, ora ku nos ta hasi orashon. Mi rumannan, si nos ripará bon, Kada mensahe ku ta wòrdu tresé for di e púlpito, for di e púlpito aki, tur hende ku Dios a usa pa trese e mensahe, nan ta keda bisa e mesun kos. E pueblo di Dios mester ta un pueblo ku ta hasi orashon, un pueblo di Dios ku ta studia e Palabra di Dios, un pueblo di Dios ku ta trese e Palabra di Dios pa otronan, pa asina ei nos por wòrdu, pa nos fe por krese i nos por hala mas serka di Dios. Anto ora ku Dios ta ripití esaki, pasobra e ta mene. E ta mene. E no ta bis'ele djis djis pa bisa. E ta bis'ele pa esaki por keda klabá den mente di kada un di nos, es desir, e ta papia kinanan di e bataya di fe. Anto e ta bisa e armaduranan aki e ta trata di un medio di defensa. E no ta un armadura pa ataká, pero sino un medio di defensa. Diferente piesanan aki ku ta representá e bèrdat, hustisia, evangelio di pas, fe, salbashon, orashon, anto e Palabra di Dios. E persona ku ta wòrdu ekipá di e manera úniko aki i kla, e ta para firme ora ta trata di bringa kontra e enemigu, pero lo e avansá ku e relashon di fe i e konfiansa ku e tin den Dios. Bo ta kere esaki? Mi rumannan stimá, Anto esaki ta pa mi tambe. No trata di avansá a ménos ku bo ta pará firme. No trata di avansá a ménos ku bo ta pará firme. A ménos ku bo tin sigur ku bo ta pará firme, ankrá den bo Hesus, no avansá, pasobra esaki lo trese un kaida sigur pa bo. Anto bo sa, e ta e ta tristu pa bisa, pero e ta duru tin ora pa un ruman pa añosnan ku e por tin den iglesia ku e ta luchando dia tras dia tras dia tras dia den e bataya di piká. Te ora ku e komprondé ku e bataya ku nos tin ku bringa ta e bataya di fe, anto no e bataya di piká. E bataya di piká bo ta wòrdu derotá. Anto e ta frustrante Kon años den bo bida komo un yu di Dios bo ta keda bo ta keda lucha e mesun lucha aki? Mi ta kòrda, nos ta kòrda e e kantika tema ku nos ta tin último ta bisa bo ta bo ta kana e mesun kaminda bes tras bes, bo ta tene e mesun stèm ta bolbe papia, bo ta keda hasi e mesun foutnan bes tras bes, te ora ku bo komprondé ku Señor ke pa bo bringa e bataya di fe i no e bataya di piká. Den nos bida spiritual, mi rumannan, e bataya semper, semper ta wòrdu ganá ora nos akudí, ora ku nos bai serka nos Hesus, dependé di Su poder. Nos ta kanta awor i tin poder, poder den e sanger di Hesus, ta berdad? Nos ta kere esaki, ta p'esei nos por akudí serka nos Hesus pa poder, pa asina nos por vense, pa asina nos por tin viktoria tambe den Su nòmber. Wak, e enemigu di nos alma e no ta laga nos trankil. Pero nos sabi ku nos Dios tin tur poder pa nos por vense, pa nos por tin viktoria ora ku nos bringa e bataya di fe. Enton Señor ta yuda nos por tin viktoria. Señor semper ta yuda pa su yunan tin viktoria, pasobra e departamento di viktoria ta dependé òf ta pertenesé na Dios. Anto, hopi bia nos ke purba, laat mi hasi esaki, yuda Dios den esaki. Mi ta bin hasi boso un pregunta, Si e israelitanan a yuda Dios Ora ku enemigunan ta bin su tras, nan bisa, Bo sa kiko? Laga nos kuminsá ku e piedra, manda riba nan. Kiko? Ban kontra nan. Kiko nos ta kere ku lo a pasa ku nan? Kiko lo a pasa ku nan? Pero nan kere yuda Dios. Nos por yuda Dios? Úniko manera, mi rumannan, ku nos por yuda, no, nos por kolaborá ku Dios, ta konsistí di mantené un relashon diario ku Dios, den orashon, den estudio di Palabra. Hala mas serka dje, konosé e bida di Hesus, konosé Hesus, i asina nos por stim'é, konfia, dependé, entregá nos mes kompletamente na nos Hesus. Hasi algu mi no ta spera. Meskos ku mi mustra mi nana, si ku mi bista ta riba problema, mi ta studia, mi ta hasi orashon. Mi ta depende di Dios, mi ta wak e problemanan abou. Ki ta pasa? Mi no tin un relashon diario ku Hesus. Pero mientras tantu ku mi bista ta riba Hesus den mi bida, konstantemente kiko lo mi tin? Viktoria, pasobra mi bista ta konstantemente riba mi Hesus. Rumannan, kada bes ku nos depositá nos konfiansa den nos mes, outomátikamente nos ta pèrdè bataya. Sí, ta outomátikamente ora nos, ora nos, nos konfiansa ta den nos mes. Pero, ora nos konfiansa ta den Kristu, e resultado ta viktoria, viktoria sigur. Hopi di nos. a pèrdè e bataya òf e viktoria no pasó nos no a fòrsa sufisiente pa gana viktoria. Ripití, Hopi di nos a pèrdè bataya òf viktoria no pasobra nos no a fòrsa sufisiente pa gana viktoria. Dikon mi ta hari? Pasobra hopi ta bin. Si no pasó nos a fòrsa demasiado. Ta zona straño, ta berdad? Ta pasó nos a fòrsa, nos no a fòrsa sufisiente, nos nos a pèrdè no. Ta pasó nos a fòrsa demasiado preokupá pa gana viktoria riba nos mes forsa. Pero una bes nos komprondé ku Señor ke pa nos depositá nos konfiansa den dje tur dia di nobo, mi rumannan, nos por tin viktoria tras di viktoria, tras di viktoria, tras di viktoria. E kos aki e ta manera un entrega, ora bo ta entregá bo mes na Dios. Pasobra entrega mester ta un entrega total, no parsial. Pasobra ora ku nos ta entregá, e kos aki mi ruman ta sea tur kos òf nada. Sea mi ta entregá kompleto òf mi no ta entregá nada. Anto esei ta entrega total na Señor. Hopi bia nos tin problemanan, nos tin difikultatnan, tin pikánan ku nos ta lucha kuné. Anto hopi bia nos ta bisa Señor, Bo sa mi ta entregá bo esaki, mi ta entregá bo esaya, mi ta entregá bo esaki. Ke hubo nos entregá Señor nos kurason kompletu? Anto ora bo entregá bo kurason kompletu, bo a someté tur, pero tur tur sobrá kos den man di Dios. Anto bo ta mira kon Dios ta bai yuda bo den bo bida. E blanku di Dios, e ta pa nos dependé riba dje tur tur ora. Ta bèrdat? E ke pa nos ta disipelnan ku ta konfia den dje. Anto solamente nos lo siña konfia konstantemente den dje si nos siña kon konos'é. Anto pa mi por konosé Hesus mi tin ku pasa tempu ku mi Hesus. Pa mi konosé Hesus, mi mester pasa tempu diario ku nos Hesus. Anto ora nos konfia den Kristu i nos mirada permanesé fihá den dje, e viktoria, mi rumannan, lo ta sigur. E viktoria lo ta sigur. Mi rumannan, awenochi ku di bèrdat, pero di bèrdat, nos por bin bringa e bataya di fe i no e bataya di piká. Nos a komprondé esaki? Pa nos bringa e bataya di fe i no e bataya di piká. E bataya di piká nos sabi ke ta hiba nos na kaida sigur, anto e bataya di fe e ta hiba nos na viktoria sigur. Pasobra e e bataya di fe aki ta Señor ta bring'é pa bo. Señor ta bring'é. Señor a bisa Israel kiko? E israelitanan ku boso ta mira aki boso lo no mira mas. Ami lo bringa e bataya pa boso. Ora ku ora ku Señor a bisa Moises, Kiko bosan ta wara? Avansá! Pa fe! Anto na momento ku nan a avansá, kiko a pasa? E laman kòrá a habri. Primer, si nos ta konfia den Señor, anto nos kana pa fe, e milagernan ta sosodé nos dilanti. Pasobra nos a konfia, anto nos a dependé di Dios kompletamente. Pasobra si mi bisa mi ta konfia, mi ta para firme wak riba Señor, anto ora Señor a bisa mi avansá, mi no hasié, e milager ta sosodé tampoko. Keme meskos ku mi ta bisa mi rumannan para firme pa nos por tin viktoria, ora ku Señor bisa nos avansá pa fe, tambe nos tin ku avansá pa fe ora ku Señor manda, ora ku Señor bisa. Ta bèrdat? Mi rumannan, awenochi ku Señor por yuda nos, ku Señor por sigui fortalesé nos, Anto ku nos por sigui fiha nos bista na Kristu, bringando e bataya di fe. Bringando e bataya di fe, kaminda Dios ta duna nos viktoria sigur. Ku Señor por bendishoná nos awenochi, mi rumannan, ku e poko palabranan aki, pero mi sabi ku Señor ta bai yuda nos tambe di awor en adelante pa nos por bringa bataya di fe i no bataya di. Pasobra bataya di piká ta hiba nos na na kaida sigur. Na e momentunan aki, na e momentunan aki mi rumannan, mi sabi ku meimei di nos tin un persona ku ke duna Señor un testimonio awenochi. Ken ta e promé ku ker a bisa algu ku Señor a hasi p'e? E por ta trata di e mensahe aki, pero si no ta di e mensahe, e por ta trata di algu ku Señor a hasi pa bo awenochi. Awenochi ta nos djarason di orashon i testimonio. Ken ta e promé? Nochi, bon nochi ruman. Ami, papiando di testimonio, ami ke gradisí Dios un bia mas. So, mi ta pidi Dios tur dia protehá mi, protekshon riba kaya dor ku mi ta kore hopi. Anto, un par di aña pasá, mi tabata den un aksidente, dus mi tabata pará. Anto un dump truck a dal mi. Un dump truck a dal mi, anto el a bin sigui dal masha hopi auto mes. Pero mi sa cu Dios ta proteha mi, anto mi a keda bon. So mi tabata para un dump truck carga dal mi, debe ser un dump truck dal bo hopi bia un auto chikí cu mi ta tin. Seba ta keda cu e cuando bisa defecto of Bo ta pasa por dun bida, pero gracia a Dios mi ta na bida wet, anto mi ta keda gradeci Dios p'esei tur dia, anto keda pidi e proteccion. Anto siman pasa, dos siman pasa, tambe mi tabata bayendo iglesia, anto mi ta bolbe pidi Dios atrobe sigui proteha mi pa mi por yega san y salvo te djadumingu ku ta tin carnaval, mi ta bayendo iglesia, anto riba caminda pa mi bai iglesia, Un auto ta bin, mi ta mira dos auto bin, awa kusera kuminsa kai. Di repente mi ta mira e vent ku ta bin kontra li a slip, anto e ta bin riba mi. Mi di, esaki si mi por sak'é. Pero grasia a Dios un bia mas, ora mi a sera brek mi auto a hala, despues mi a pas'é bai, mi a para un rato pasobra mi di, kon e auto aki a pasa bai? El a pasa dor dje auto òf riba e auto? E vent a pasa bai. Pero danki Dios un bia mas. Mi ta keda gradisí Dios ku e vèn a pasa bai. Pasobra e manera ku e tabata bini ei, ami no a mira ku mi por a skap'é. Esei mi ta keda gradisí Dios tur dia. Anto pidi Dios protehá ami i e personanan ku mi ta kore kuné den outo tambe. Plus, ora bo ta bini iglesia tambe den mes enemigu tambe tin su mañanan pa bo no yega, pero Mi ta pidi protekshon pibia pa tur ku ta bai iglesia pa protekshon, pa nos por yega san i salvo, pa nos por bay alabá Dios i glorifiká su nòmber. Esei mi ta gradesé. Bo keda gradisí Dios semper semper pa su protekshon, ta bèrdat? Ke mas? No tin un mas? Kier a yama danki na Señor ku despues di 36 aña mi por a haña e boutismo. Pasobra mi konosé Dufis, Pastor Dufis, 36 aña pasá. El a bini na hospital, anto mi ta zuster den Advent Ziekenhuis, anto ma el a bini bin hasi algo, anto m'a papia ku nele, anto e ora e di, Zuster, bo ta Adventista? Di kuné, No, pastor, mi no ta Adventista. E di ku mi, Zuster, bo no ta Adventista? Di, Pastor, mi no ta Adventista. E di, Zuster, mi ta batisá bo. Despues di 37 aña, mi a wòrdu batisá serka Pastor Dofus. Mi ta yama Dios danki pa esei. Amen. Gloria a Dios. Nos tin un persona mas. No? Rumannan, mi no tin un testimonio awe nochi, pero loke mi por bisa Dios, pa Dios por sigui usa mi. Ruman, e bida di Cristo Jesus ta dushi, hopi dushi, pero bo mester confia completamente den Dios, laga bo bida den su man. Mi ta pidi Dios semper pa pone personanan den mi caminda, pasobra mi ta hende yen curashi, mi ta papiadó, Ke men di, Si bo mira mi bin serka bo, bo sa ku mi ta bin yake bo alma. Men mi ta yama Dios danki ku Dios por dur sigui duna mi e kurashi. Mi tambe ke yama danki hermano Mira di su ta akinan abenochi hopi kontentu pasobra ora a bai na su kas di bèrdat mi a kombersá ku su ruman muhé na bentana. Mi no a bisa esaki pero rumannan e dia ei vruminga a pika mi no. Mi ta pará den vruminga tur manera mi ta Primi primi pero m'a keda focus pa e no ripara e fruminga nan ta pica mi pero m'a keda predica anto ora m'a tende ke el a bautisa mi wowo nan yena cu awa paso mi por a imagina mi. Mi ta yama Dios danki pa Señor por sigui usa mi. Rumannan bon nochi, mi tambe ke yama Dios danki, anto ku ami keda pidié tambe p'e sigui usa mi, kon di un manera of otro el a papia ku mi, ku mi por a hiba Maritza SDI ke por a topa e pastor ke por a bai boutisá. Yama Dios hopi danki p'esei. Anochi mi rumannan, loke mi tin ke duna Dios danki ta despues di hopi tempu mi a aserka Angelo pa bin buska mi pa mi bin iglesia aki en mi ta di mester di sanashon di mi rudianan mi a pidi orashon en mi ta sinti kla kla ku Dios a toka mi rudianan en ku mi por funshoná mas mihó pasobra dòkter a konstatá artrose na mi rudianan en mi no por kore shen shen ainda pero mi ta ripará ku mi por hasi kosnan ku mi no tabata por hasi. Mi ta gradisí Dios pa esei. Amèn. Nos ta sirbi un Dios ku ta yuda nos den tur tur kos, ta bèrdat? Mi rumannan ta kòrda e testimonio ku mi a konta siman pasá. Mi no ta e konta tur atrobe, pero e siman aki mi a komprondé ku tin un di e alumnonan di e otro klas atrobe ku ta bayendo un tiki mas mihó, anto ku awor nan ta schakel e manda na mi klas atrobe, ke mi awor mi ta haña un mas mucha. Anto mane Angelo a prediká, Dios a di a yuda Angelo pa trese e mensahe ku Dios por yuda mi paso awor aki di bèrdat Bo tin ku ègt para firme pa bai te final. Anto mi ta pidi Dios pa yuda mi ku esei pasobra e no ta fásil. Bon. Tin, ok. Un felis anochi. Awenochi mi tambe kier a duna Dios gradisimentu. Mi yu muhé di mas chikitu, ku ta e úniko yu muhé ku mi tin a kumpli bintiun aña awe. Mi ta gradisí Dios ku Dios a dun'é bida, forsa, grasia i salú ku e por a yega su 21 aña di edat, maske 9000 kilometer leu for di mi, pero e ta den mi kurason, anto mi ta gradisí Dios p'esei. Anto tambe mi kier gradisí Dios ku siman pasá djasabra ami ku Melanie a bay hasi bishita misionero, anto nos a bishita un meneer di 90 aña. E meneer ta biba su so, pero ku bo mir'é bo no por kere ku ta 90 aña tin. Anto el a bira asina antusiasmá ku djasabra awor nos ta bolbe bai bishit'é atrobe, anto e ta kontentu pa e skucha e palabra di Dios. Esei tabata tur tur persona? Sigur? Ok. Pues anto, nos ta gradisí tur nos rumannan ku hasi akto di presensia awe nochi. Dios ta kontento ku boso presensia i sabi ku ora nos sali djaki nos lo bai ku e bendishon di Dios. Alabes nos ta gradisí Dios mes tambe ku el a trese nos akinan pa nos por risibí di su bendishon. Pa nos terminá, nos ta bai kanta himno number 511. Laga nos lanta para pa nos kanta himno number 511. Mi sa den ken mi a kere, mi sa den ken mi fe ta, p'esei mi a entregá mi bida na Hesus, so E ta mi Salbador. Amen. Himno 511. Oh, nunca mi por comprende e gracia di nos Dios, of con e sanger di Señor Jesus a kita mi pica. Ma mi sabi, ma mi sabi den ke mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. O nunca mi por comprende con mi haya salvacion, of con e paz y e amor di Dios a drenta den mi curason. Ma mi sabi den ke mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. O nunca mi por comprende pakico Dios a stima nos, of con Jesus por yena nos cu fe y nos por mira Yu di Dios. Ma mi sabi den ke mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Mi sa ki ora mi Señor ta bin pa busca tur cu ta di dje. Si nos lo pasa den e vaye scur of sea transforma prome. Ma mi sabi den ke mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Hermana nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu Señor awenochi nos ta sumamente gradesido kon bo por a toka kada un di nos pa medio di bo palabra Señor. Danki Tata Santu ku bo a rekordá nos, ku bo a kòrda nos Señor ku nos tin ku bringa e bataya di fe i no e bataya di piká Señor. Bo no ke pa nos wòrdu derotá, bo ke pa nos tin viktoria tras di viktoria. Ta p'esei nos ke konfia kompletamente den bo, dependé kompletamente den bo, someté kompletamente na bo, Señor, i ku asina, Señor, bo biba den nos kurason i asina nos por tin viktoria. Tur rumannan ku ta te awenochi, Señor, permití ku nan wòrdu bendishoná ku esaki, i permití, o Tata Santu, ku nos por keda ku nos Nos mente i nos nos mirada fihamente riba Cristo Hesus, o Señor. Awe nochi un oracion special pa nos ruman Angelo, Señor, cu ta tin problema cu su rudia, e ta mira con bo a obra caba den su bida, Señor. Sigui yud'é cu su rudia, Señor. Abo ta dokter riba tur dokter i medico riba tur medico, ta p'esei nos a keda confia i depende riba abo, Señor. Kada unu tambe ku ti ku ta sufri di algu, Señor, permiti, o Señor, ku nos por keda konfia riba Bo, i Abo ta esun ku ta aliviá nos dolónan. Duna nos un felis anochi, kompañá nos riba riba kaminda pa kas, I permití, o Tata Santu, ku nos por regresá bèk otro okashon pa nos por sigui alabá Bo. Danki pa tur kos, nos ta gradisí Bo den nòmber di Hesus.